Guang tho, guang tho, guang tho, guang tho. Guang tho, guang, kei tu, kei tu tho, kei tu tho. Hello friends, welcome back to another video. This is Lunglim XYZ, and today we're gonna do something very unique and very entertaining. Today we're gonna cook food on a bamboo that is practiced by the Naga back by our forefather. If you want to know the process and how it works, make sure you watch this video till the end. Without any delay, let's get started. Right now we are on the way to go and cut bamboo. Hai, hai. Ha. Ti la ha. Ai. Ngau rong ho. Atuang hi no. Dau rau da ho. Dau nin dau dau. Sat nai ding cho he. Alei, nam ta na ngam hei. Kazuan nam sang ta. Sang kanai, kang ti he. Sang kanai hin hei ti dun tap. Sang kanai ni. Ni. Sang sang hak dui. Oh, sang kanai la nu he. Sanona, sanona, ni. Sanona. Bang nam buang ke ni. Hoi, khang gay mi de. Radau bang ni ra dei ma. Ni. Bung ha. Hin zau. Sang kanai, deu thei. Hei ni. Right now, we return from the forest after cutting the bamboo. Ya, mi thai. Ha. Gu de ya. Tap ding the, khat tha. Tun si. Sam so nang nang na. Sa tha. Sa tha. Sa tha. Subscribe lo, sa, subscribe lo. This is the rice that we are gonna cook, and we keep here under the water for a while, and now this is just ready for the cook. This rice, the name of the rice is called Napnang in our own dialect in Rongmei, but I don't know in English, what do we call it in English? You can comment me in the comment sections. di. After we keep the rice inside the bamboo, we burn it on the fire in order to heat the rice. Now, let's see. We burn for a long time, and I think now it's ready to eat. Ming ni hei. Chu, ming ni tha. Ming ni si. Ming ni ni. Kru tei khat thang nai ta. Acha, acha. Tei kham. Bau e tu ma hia. Bau bam dik de. Tu nu thei. Hia. Te de hei ni. Karim, bau tuai nu si bo. Tuai nu si bo. Fire. Sap cha mi hei pan nu hei. Wow. Wow. Kong diang re, kong diang re, kong diang re. Kong tiu. Hoi. Kang na lung hung sa tu num di ta. Kabung spa khou de tiki mam na hei ni. Spoon lo. Theng tuam, zu zu e. Tu zu ya de ti. Nang tu tu ma. Hei, tu tu. Ha. Ni tu nu sik pang ni kan. Tu kang, kal pa dau ni. Kabang ka tu dan ni tu tu. Ngat ti cho. Mai ka sui lang na tin he de. Mai ka lang na. Wai ram tuang he de. Nang tu ni e, sai ki tu si bung di bo. Tai pin ti bo. Hau ya tai pin kya. Ngau ni cho. Wan tho, wan tho, wan tho, wan tho. Wan tho, kai tu tho, kai tu tho. Tuai kai dai. Ngai ni ti, ngai ni ti o, ngai ni. Bo, mahau dai, tuang taste, mahau. This is so tasty, so delicious, especially the burnt one. Let's see. The burnt one is more tasty. Just Bun rice is more tasty. Okay. Akang tini. Akang tuai yang na. Nthiu mi khang tuai tini ni. Tuai. Nthiu mi khang nang tu tau da. Nthiu mi tu tau de. Mi nang tuai wa. Oh, mi na tuai hen tu ni. Tuang taste ta. Mi huay kha tuai tu si. Tuai di ya. Kuku, tuan si bo. Tuan si bo. Tuai sa.